Ye wei ŋa kë? Tuny Jëdë Man kënë. Yeŋö takë nɔ? Wɔ tɔ̈ mɛn Bor Town. Town. Wɔ tɔ̈ John Garang University. Wɔ loi cultural shooting, Anyidi Youth in Bor Town. Okay. Yeah. Yen ka loi. Yen ka loi ku kööl. Ku raan loi yen raan cɔl Shadrack Achuk Nyok. Nyok. Sun Media Production. One love. One love. Yeah. So, ca baba ba jal woi. So, ba jal woi, wo kɔc la daai.